Dison ro do hami tong, nangkaning, marhite ma tutu nangkaning, na marsonang-sonang ma tutu hita. Na manjalo pasu-pasu pandohan PDP ma hamu nangkaning, sian bagas ni Tuhan, songon i Tuhanta, marhite naposona. Jadi disi nangkaning ito, tangkas do dibege hamu, jala manangi-nangi do hamu disi. Jadi didok di naposona, tung na so jadi sirang, anggo so sirang ni hamatean. Jadi ito ate, bege hamu nangkaning ate ito. Jadi ma ito. Nuaeng na ama be hamu, jala na ompu be ina. Tinggal hamu ma rajangmuna i ito, langsung do laho. Songon i, pas diboto ho. Molo muruk lae malo ito manganju da. Unang ito simurhimbo ina. Ingkon adong do na mangoloi. Da, songon i dohot tu lae. Haholongi ma hita nami on. Ai molo binereng nuaeng ito porra manjalo ra. Di malo manganju da. Songon i di namborungku son. Adong di namborungku. Pas dibereng hamu namboru. Ito nami on parmaenmu. Jala on ma donganmu marcerita, jala on ma dongan marhadai. Jala namboru da, malo manganju. Songon i dohot tu ito, malo marsimatua. Sarupa dohot uma dohot simatua da. Jadi dison adong do huboan hami songon ulos na bidang ulos siganjang rambu, na laho manghomol badan dohot tondimu. Tung songon on pe na boi tarboan hami, unang bereng hamu nilaina. Pambahenan nami do bereng hamu haroro nami da. Jadi ma sidohonon nami itomuna. Ate pasahathon ulos nami tu bapa nami. Betul, ulos nomor sini. Boleh ate.